Diphu arongsopi along aron re pen kedo atum aphan katharli asai kedengpon. Upper Deopani ahavar ongdung arong arat atum tovar kave ajoine kesung lamthe rat athengno chepaklangpon. Luchenlangso, Binhum, Silavar arat atum hydroelectricity project nangne pusi kehang. Tamhidi aklam along mass joining program kepadopon. Lapen bang 1101 sose arat atum BJP along chingbedun. Diphu arongsopi along aron re pen kedo atum aphan katharli asai kedengpon. Prodip Terang alongle mumchom atum kacherai pidet adim hamphang asong atum pen katharlipon. Karbi Anglong arlo ke-ongdung adim jasemet town lapen thoi ajo Karbi alongle along keche kebe atum bidi kanglim pen kacherai pithip titi asonthotsi Diphu arongsopi arlo Matipung Arboretum and Craft Center Garden athengno along amat mumchompi Safora Begum pu abangphu penang an aningkan pen Prodip Terang mate Prodip Dili alongle cherai pithip aphi aphong aphong longle ahemphu abang kepathur toi anta cheterek redet ajok aron ke-ot ateng athengno lamhoi tame chipisi lamki chepahaiponlo. Laso aphi anta kethurthedet ajok pini hamphang asong atum chihumri jakong kachepharang pen ketharli asai dengpon. Lapen laso ahut kadokave don 15 sose atum Prodip Terang alongle pen kacheterek abirta reponlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kave ta dak song chipupipin pen party chipupipin pen Karbi alongle jok nangji, dak nangcherap tutun pen pini abang isi arni kemelo lapen isi Karbi aphan pini kehai arni mane Karbi Victory Day pusi pu nangpo. Lasi ning arong parpiklo pini abang ke la-an arni Karbi Anglong ba Karbi Anglong ap kelason dopiklang along kaprek kaprek setame parok atum cherai setame pini abang isi pen isi angkon mane isi arni si ode pachundet puke un-edetji. Si isi pen isi abang pini abang ladak Matipung athengno Arboretum athengno abang ke pini pepejok longchetlo. La-an arni ke Terang hem alongle si inut amumchai mane keche kebe aso atum thibor-idet pusi netum arjong netum complain pidet aphi pen netum pini dak vang pensi ladak alongle abang pejok-iklo. Lasi labang ke kadokave setame lake neli jong inut jongjung pu a contribution pu kalilo, Karbi arat a contribution lo, Karbi arat a kehai pusi neli abang pu nangkokpo. Lapen Karbi arat aphan puthot kachiningri kangtung abang ke pini ladak pen nelitum hormu hortal setame pathithik lapsi along kaprek ketoi-ikpo. Lasi Karbi atum setame cheroktok pen lapuson arleng aphan illegal aphan, illegal migrants atum aphan mane suspected illegal migrants atum aphan ke dim aklong kechakchedetji aphansi nelitum ahin pen pachini-iklo. Lasi kevangji la arni setame Karbi akhei along abang ke kejok nangji pu along abang ke itum party song dhorom chipu pen pen arjapdunpo lapen chesongdunbompo lapen komane akesung keboi do putangte dak do-an atum setame pachini-iknon, nelitum un-an mane jakong horang pen chenglo bidi sore abang cherapdun-ikpo, kardom. Nelitum pulo nanglitum konat pensi kevang ma, mesen pen nanglitum vang apot mesen pen nanglitum chedam-iklo. Lasi alanglitum konat tong ne kedam-i labang chininedetlo. Lasi public atum setame rat det aphan kachiningri abang lapu henlo, tangka maha pathethe nanglitum pathethe ra lapuson suspected illegal immigrants atum aphan ke nanglitum dim aklong chakchedetji aphansi nelitum ahin pen pachi nangchiningri padikrimlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan setame alanglitum vote bank pu mathathe ra lahai atum aphan dim aklong kechak tapji aphan klem-ikri non. Athe Karbi Anglong abang ke lapuson aron re pen nangkedo-o, aphai nangkedo-o pu ajoinesi pini ke Karbi atum abang ke methang-idet longri along ta minority asonsi nangmandet. Lasi laso aputhak ke anuttin setame nelitum det a-duty pu kali, anuttin a-Karbi arat cheroktok pen non apor do nangpo. Lapu jongsi itum party song dhorom alam chepathe, chepathebom pen chepatinbom lang pute kevangji la arni abang ilitum kesung angdeng mangsi ilitum dun. Pini ning arong pik khangdang, athema pi apot ma putangte arjidin tui pen la ta keche atum mate la bang akhei atum, itum Karbi alongle do bor-i, keche bor-i pen itum arjidin tui pen labangso longle ahem puvek atum setame kesung kechang along pen puthot nelitum aphan complain nangpisi nelitum kadokave Karbi arat chingrumpet pensi nelitum labangso asai abang ke denglo. Lasi pini abang ke kadokave kacherap pen ajok Karbi Anglong arat mate Karbi kethe keding pen chenglo. Kaprek kaprek hamphang asong atum sitame, la student organization sitame kacherap pen ajoksi pini ilitum labangso asai abang kachonam si ning arong thangjang. Lasi pini labangso media hall pen neli pachini kangtung lapuson henlo, ilitum akhei along cherok tok isi do nangji lapu henlo. Mane along aprek aprek sitame ilitum lapuson akesung dopik thangjang. Lasi pini abang ilitum dak kechenglo. Ansose aphrang kevangji abang kan si nelitum lapuson asai abang ke lake klem ponbom, klem ponbom, chunit nelitum ke aphi chirurelo. Lapen isi labangso media hall pen kachini abang ke lahelo. Ilitum Karbi atum penang an atum abang ke la tangka kepathe pen kecheng angko ke lease pu pipo, bhara pipo, mo aphi lote bang akhei atum patta cheselam deri ti, patta che-ot krai ti lasi. Labangso media hall pen neli kachiningri kangtung abang ke un an pen ilitum tangka pathe thera labangso lease kipi ahui pate ilitum ton nangpo. Lasi ilitum pini abang ladak pen ilitum to-iklo. Lasi la alanglitum konat tong namni ne labang chini sitame ilitum cherok tok pen kedo pen alanglitum aphan ilitum dim klong chak chedetji aphan si neli kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame pachini. Itum aphan alangli dak longle malik Prodip Terang nelitum aphan nangthan pen, nangpinkhat pen nelitum laso asai abang pini pachunlo, lasi angthek abang. খালী কৰক বুলি বহুতবাৰ তেওঁ অনুৰোধ কৰিছে, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে, কিন্তু চাই উঠি যোৱা নাই। তাৰপিছত উপায় নাই, প্ৰদীপ তেৰাঙে কাউন্সিলত গৈ পেলাই কাউন্সিলৰ পৰা হিয়াৰিং তেওঁক মাতা হৈছে, কিন্তু হিয়াৰিঙত কেতিয়াও নাযায়। যেতিয়া মাতিব, বেমাৰ হৈছে, কিবা এটা হৈছে বুলি কৈ পেলাই তেওঁবিলাকে কেতিয়াও নাযায়। সেই নোযোৱাৰ কাৰণে পিছত আকৌ এই তাৰ পৰা কেছটো আকৌ পুলিচে আকৌ কেছটো লৈ ল'লে। পুলিচে কেছটো লোৱাৰ পিছত মালিক আৰু যিজন বহি আছিলে গোটেইখিনি কেছটো চালি জানি চালে, চাই পেলাই এই যিজন বহা কৰি আছে, যিজন চাপুৰা বেগম বুলি, তাই কেছটো হাৰি গ'ল। হাৰি যোৱাৰ পিছতো এতিয়ালৈকে যোৱা হোৱা নাই। এই গতিকে আমি গোটেই মিলি পেলাই ইয়াত বহুতো বেলেগ বেলেগ ধৰ্ম আছে, পাৰ্টি আছে, অনুষ্ঠান আছে, অৰ্গেনাইজেশ্যন আছে, আমি গোটেইখিনি আহি পেলাই তিনিদিনৰ আগত আমি তেওঁলোকক আমি কৈ আহিছিলোঁ, ৰিকুৱেষ্ট এটা কৰিছিলোঁ যে যিহেতুকে আপোনালোকে মালিক ইয়াত নহয়, এই গতিকে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা গুচি যাওক বুলি আমি তেওঁলোকক আমি নিবেদন কৰিছোঁ, ৰিকুৱেষ্ট কৰিছিলোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে নামানি আজি চাৰিদিন পূৰ হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে যোৱা হোৱা নাই। সেই গতিকে আমি আজি আহিলোঁ, আহি পেলাই ক'লোঁ যে আপোনালোকে কেলৈ উঠি যোৱা এতিয়ালৈকে বুলি ক'লে। তেওঁলোকে কৈছে যে আমি ইয়াৰ পৰা উঠি নাযাওঁ, এনেকুৱা বুলি কথা ক'লে। আমি 5 বছৰ যদি ইয়াত বহিলে এইটো আমি মালিক হৈ যাম বুলি তেনেকুৱা কথাবিলাক ওলাইছে। কিন্তু আমি কৈছোঁ সেইটো কেতিয়াও নহয়, কাৰণ মালিকৰ মাটি, মালিকৰ পট্টা আছে, মালিকৰ দাগ নম্বৰ আছে, পট্টা নম্বৰ গোটেইখিনি আছে, সেইটো থকাৰ পিছততো কেলৈ বহিব পাৰিব? যদি পট্টা কৰা হোৱা নাই, খালী মাটি হ'লেতো বহিব পাৰিলে হয়, কিন্তু খালী মাটি নহয়, অলৰেডি মালিকটো আছে। সেই মালিকে আজি নিজে এইখিনিতে আহি পেলাই আৰু দল সংগঠনবিলাকক ৰিকুৱেষ্ট কৰি পেলাই এই মাটিটো খালী কৰিবলৈ কৈছে আৰু এইটো কাৰণে আজি ইয়ালৈ আমি আহিলোঁ। Pensi alanglitum dokok pensi pini arni ke abang alangtum thir pame asonsi alangtum chemathalo amatsi alanglitum aphan court a-case pilo, alangtum remdetlo lapen ke alanglitum amethang amatsi Sapra Begum amatsi police case pilo, police case pita alangtum methang si remdetlo, la Prodip Terang bangta thurnoi po phong aphong ningje tiklo, tame alangli thum thurthe, lapen ke council penta alangtum aphan hearing hanglo, tame council aphanta alanglitum langplot si hearing ta alanglitum damdedetlo. Pulo tangte alang ilitum a-council aphan alangtum ardi pidekdetlo. Lapulo pulo tangte alangli isi chuningri bai council atumsi labangso case ta expose si alanglitum abangsi ladak ke eviction asai klem nangji pulo. Setame lapu-an arni pen alanglitumsi bhara chipibom lapen lapu-an arni abang alangsi atangka kamai bomsi alanglitum chobomlo. Lasi itum a-council ta klem nangji pulo. Athe ilitum council book along, council roll along ada toktanlo, hadak council roll page number 15, control of transfer of land pu laso alongsi toktanlo itum council pen ke, ilitum tribal atum ke bang akhei aphan longle jor longle. Lalo, lapen non tribal atum tribal aphan amang ta longle jor longle, lapen gift ta pi longle pusi hadak control of transfer of land pu along hadak si page number 15 along masi toktanlo lake, lasi a-right ave latum ke nangkedoji aphan. Nelitum alanglitum alongle pusi yong tang pudun thari ave. Lapen alanglitum jongsi 1951 kedang pulo tangte nelitum thangta nelitum puthai ave. Office ame pini arni ke alanglitum. Non abang ke alanglitum ke karji kali, nelitum ladak kevang atum aphansi, nelitum aphansi, alanglitum dam-o nangtum dak nelitum longle pusi alanglitum ningje ronglo. Lason pulote lake chitherak memelo. Lasi ilitum, lake council atum ta labang ke, kaiketa lahai abang ke, itum Karbi alongle pulo tangte kaiketa mane keklem pipa prap jinjin abangsi kenangji. Athe la council roll along masi page number 15 along masi jongdaklo je ladak abangke non tribal to tribal among ta longle abangke nam longle lapen ke jong longle pu abangke lake tokdaklo. Lasi lahelo neli dham neli ahin pen kepachini kangtung ke lasi Safura Begum pu atum abangke pini angbong pen thur nangpo. Nelitum abang sodak pen la nelitum aphan pachini ponlo lapen ke nelitum ahem sitame nelitum eviction asai pen neli ladak song do-an abangke nelitum chingrumsi nelitum eviction asai pen name dengpon bomlo. Lahelo neli ahin pen pachini kangtung lalo. Matipung ladak town lo Matipung Arboretum Craft Center laso garden athengno lo lake ward number 7 si purilo ladak ke, lasi ladak henlo jo rat atum dak langnon, ladak henlo ilitum imek prang nang non apor ke lasi ili neli pulo. Karbi do-an ta non apor ke thurnoi, thurnoi, arjapnoi, Karbi atum ta thurnoi. Nangne, party chepathe nangnelo, dhorom chepathe nangnelo, Karbi. Lasi solangdo Karbi arat do-an ta thurnoi, thurnoi. No autonomous state, no rest. No autonomous state, no rest. Hemprek longle pik. Netum sangse. Hemprek longle pik. Netum sangse. Ano neli pachini kelang lo. Chesong nang, chesong lote chunpo, lasi Karbi atum eklai vet do nangji pu adim ke lalo. Lasi netum pini dak Arboretum athengno pen pangcheng ponlo. Lasi ako step by step netum damthupo. Lasi ansose ako chesong thulang lapen ansose Karbi hai lo ma? Hello, hello. Karbi kachesong pangdang nang ma? Pangdang nang, pangdang nang. Karbi hai lo ma? Hello, hello. Ako nang dina pura lasi nelitum hokai di pu dang pelo, nini pu dang pelo, pini amat dam nangpo, non amat konat ta sige bang ma, konat ta atum non amat immediate chedam nangpo. Itum alam lo, itum ajat ta chinilo, latum pini amat damvek nangpo. Luchin Langso, Binhum, Silawar arat atum hydroelectricity project nangne pusi kehang. Luchin Langso, Binhum, Silawar arat lapen KSYC atum pen hydroelectricity project nangne pusi CEM aphan panong pen Karbi Anglong a-DC arideng memorandum kipi. Luchin Langso, Binhum, Silawar arat lapen KSYC atum hydroelectricity project nangne pusi pini Paipai 26 arni Karbi Anglong a-DC arideng memorandum pajirpon. Alanglitum pen kaningjepon ke haladak kadokave rong 11 arat do pusi pachini. Lasonsi alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan jasemet kachiningripon ke hydroelectricity project ke nangne pusi pherangke angno alanglitum pen ningje. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Luchin Langso lapen Binhum Silawar arat lapen nelitum KSYC lapen KSA atum chelangsi pini nelitum truly la CM, Chief Minister, la CEM aphan nelitum memorandum lo pale lapen DC aphan nelitum kepale dam alam thik lapu henlo. Nelitum horo dak arat pen a-concern kelong mate nelitum jongjung KSYC lapen kadokave hamphang asong do-an sitame nelitum chelangpet pen nelitum dak ke immediately dak ke nelitum laso hydro project ke cancel vek neli nelitum kechedon-e pusi nelitum la neli media korte atum athengno manta jongponlo lapen pinremlo. Laso abang ke nelitum hadak ongdung keduk keboi kesung kadokave kado ongdung a-Karbi arat si kesungji apor. Lasi laso abang ke nelitum abang ke un-e chat lapen ning thelo itum CEM akehai aphan tame dak abang ke cancel nangji lake. Nelitum alo la Karbi arat akeduk akesung chini pensi dak ke kebi lapen ke laso kebi along nelitum kroi thakte chedonde pusi men chunita KSYC asong abang ke arjap thiplo. Komat arideng si pini nangtum kepolo kali? Nelitum lake CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, CEM aphansi nelitum pajirlo lapen DC aphansi truly nelitum pajirlo lapen latong laso along abang ke jongpon nelitum dothulang la the Member of Parliament Karbi Anglong MP di lapen dak Howraghat LA akehai Dorsing Ronghang mate nelitum laso truly pen pale damlo lapen dothulang nelitum laso along kejongpon thu, laso along kejongpon thu dothulang. Kalang lo la MP aphansi pale ponlo. Laso along abang ke nelitum abang ke la ongdung Karbi Anglong aphan ke akethe dian ke pale laplo, lasi laso kepale along nelitum alanglitum ta ardi nangdunpo pusi pulo official aron ke un-an nangcheram pusi pulo alanglitum pen CEM Taro arideng si nelitum pijang pajirponlo lapen DC aphan kechetong lamsi DC ma'am akhai lamsi ta pajirponlo. Acha, hydro project mane koloso hydro project la nangtum kejong, nanglitum kejong dam abang ke? Lake electric hydro project. La kodak lo adin? Lake Luchin Langso. Luchin Langso alongsi properly Luchin Langso havar si purilo, lasi hadak arat along abang ke la kroi si kroi thelo pusi nang tane jong ponlo lapen nelitum mata kachidonde laso abangke athe kedamtang West Karbi Anglong ta hadak ta lason ta hydro project alam kilo. Hadak 1000 bigha kali 100 bigha set pen tame monit atum kedo kesung keboi pen chenglok. Lapen hadak Karbi arat atum non akesung ko-an chesong nang pen chenglok methang methang alongso apor en alongso kikri lasi. Laso alam kroikre. Chake kroikre det abinong alamthe abangke nangtum pen kejong abangke lasi. Hadak maximum ke Karbi arat atum si ke-ong lapen chotiki chosom tame longle phelang kan hok thepikji binong. Lasi 1395 kilometer a bighas ke lake achi chothek suet hormu kali lake. Ongdung apirthe si kabja ji pusi itum kheti bati kechoklem chotiki pusi ta Karbi arat kecho jongsi labangso alongle jongsi pondetlo te ilitum akhei a Karbi arat konat pensi chingthur pon, konatsi kereng pon. Yo laso abangsi jongsi ban itum kejong ponlo, lasi chekroi le kilo. Halaso enga atum dak longle patta lason kedotang atum. Kalang kedotang patta lake. Kedotang patta kedo lap sai de, hadak kedotang atum denak lasi labangso along ke, lapen mora mentune tame forest pen ta parlu, parlu lokji, di sini ta nangkethan le, ta mentune ta un-e le dak ke. Ilitum ta un ame chesong po jongsi nelitum alam arjuje bati la media turli man siplo nelitum ke reng angjang sitame chesong nangkokpo, arjap thira chesong nangkokpo, hadak jaga along si nelitum thur thebur hadak si chesongpo. Nelitum Chimlangso ahavar along akedo kesung alam lo, lasi pini nelitum dak council along sitame vanglo lapen dak CM atum aphan sitame nelitum Chimlangso ahavar pen mane neli memorandum sitame nangchipilo lapen hadak totally nelitum rong kep rong kre isi hini arat do. Lasi nelitum kadokave chingvailo, lasi totally abang laso project abangke nelitum ahavar pen abangke mane BCD avelo, lapen chekroikrelo nelitum abangke. Mane sodak ajat pen non tame nelitum rong arat atum abang chedanvekpo. So abangsi nelitum abangke mane chingvai thiplo, mane do thiplo nelitum abangke. Sa kya, laso project nangpi aphan nelitum aphan nangpachinide pin latum. Nelitum along ke lason kevang pu alam abangke nelitum chechinine ha aphi batai hini thom vangdet aphi sitame neli arjudunlo, kopi akam si nanglitum vanglo pulo. Pu pensi kevang ho. Lasonsi nangthak tangkang. Lason aphan, son aphan pu alam abangke nelitum aphan chingki chingvai ave rong aso aphan abangke lapen gaonbura ahem sitame humri ave lapen tovar le chetonglo. Sitame arjudun sitame laso akam aphansi vang pu alam abangke nangchethan ke. Nangtum rong ko-an lo keparlo? Rong kre isi do hadak. Rong kre isi gaonbura aphan ta inut ta parju ponpe ma? Parju ponpe. Nangli abangke kopi rong gaonbura ne? Neli ke hadak lo Chimlangso sub sutro ro. Gaonbura iklo bo. Nangli men abangke? Neli men Johan Kro. Sitame hadak sarbura dolang he. Sitame non abang he. Nangdun mede si neli abangsi lo pi. Officially lo tapi lo pi hedi dunbom. Jongsi non ke, Ke mane totally si nangnelo, project abangsi nelitum ke kedamtang arni batai hini aphong ahut abangke nelitum rong aso thurpak pensi mane tum chitlo, mane forest atum aphanta. Mane bang si longle lapen survey si longle. Ko bang nelitum survey longle dan kedamtang batai hini ne kevang ahut abang nelitum thekdunde lo, mane chinidunde he. Sitame aphi abang nelitum agom chelonglo, lason lason aphansi vang pu alam amatsi. Aphi abangke nelitum ke chak chedetlo. Mane Accha, kaya isi la project lang. Nangtum ladak local MC do, latum ba chingki damlo ma laso kotha kaya? Local MC aphan abangke nelitum chingki kelang mane la tong sermong ason mandetlo ma hedi. Lasi non abangke nelitum chingki bom abangke pu alanglitum la sar atum si chingkilo, lasi sar atum sitame un-an abang nangcherapdun pu si nangchechaklo nelitum aphan abang. Te long local MC nanglitum la rong kre isi agaonbura atum aphan nang ilamthe si nangchingki ke pin lang ma? Chingki ke. Media korte atum aphan cholo. Pini nelitum dak council along kevang nangkok alamthe lapu henlo. Je kedamtang arni aphong aphong Land and Revenue Department lapen Forest Department atum dak Luchinlangso, Binhum lapen Korkanthi ahavar along labangso hydroelectric project selam nangji pu alamsi dak klanglo. Lasi aphong aphong damlo amatsi hadak arat atum abangke rong kre hini arat atum abangke, totally si latum abangke kroikrelo laso project ke nangne pusi alangtum ahin pen ke lamthe chepaklanglo. Kedamtang arni sitame ilitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame damlo. Ilitum District Committee, Diphu District Committee, anparta Central Committee pen chenglok nelitum kadokave hadak adim along humri lo. Amatsi hadak arat abangke penang an more than 200 house do hadak. Amatsi hadak arat atum abangke totally si latum laso project aphan cancel lo, lasi alangtum, pini nelitum dak council along kevang abangke lo nangpajir DC, Deputy Commissioner aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council la CEM aphan. Lasi neli kipudamji abang lahenlo, pini labangso media through pen kepudamji abang henlo, Karbi Anglong Autonomous Council atum de lapuson kaprek kaprek company aphan longle kejor asai abang ingtonnon pusi neli kiputung. Athema ilitum langnon pini hadak Lochinlangso along ahavar along sitame, Binhum ahavar along sitame, Korkanthi ahavar along sitame ladak kaprek akhei ave, sob Karbi atum angse, ladak keduk kelak sai kechot Karbi angse. Lasi nelitum pini labangso media ahoi pen pachinilo, jongsi nanglitum prapjin pen labangso project abang cancel seplo pulotangte nelitum kevangjilang arni abang ke nelitum kachesong angdeng prekjak si nelitum dengponpo, lake nelitum amei thurset ansi nelitum labangso kachesong abang ke dengponpo. Lasi non nelitum along rong arat sitame do, alanglitum sitame neli, alanglitum along kaike sitame nelitum ke arjap dunthippo, mentuni alanglitum Karbi choro do, Karbi Charli Asong atum ke rat atum kopima kema, lasi nelitum ke arjap dunthippo. Upper Deopani ahavar ongdung arong arat atum tovar kave ajoine kesung lamthe rat athengno chepaklangpon. Lasonsi lakha 24 Deopani constituency keparlopon Upper Deopani ahavar arat atum keduk kesung ase chepaklangpon. Lasonsi Karbi Anglong angbong prekjam ahavar along kachingthur asai keklemponbom ason thakthaksi ladak Upper Deopani ahavar along sitame kachingthur asai nangklempipon nangji pura Upper Deopani ahavar arat atum thurpak pen birta chitai along pen Team Karbi Anglong aphan kachiningri. Kenangsotnei pherangke atum aphan kachophapon nangkok alam ke non kedobom asorkar atum aphong aphong election apor ahut kachechakkang Saphapani to Kirihanse arong adak kacheleng atovar nangselam piponpo pu alam nonputa rat aphan papleng pipelang. Lasi prapjin pen tovar nangkeselam piji aphansi Team Karbi Anglong atum aphan lapen CEM akehai Tuliram Ronghang aphan birta chitai along pen chiningripon. Lapen hadak arat atum jasemet ke Bohakangtui pen Dengja arong lapen Kirihanse arong an adak atovar kehenopik ajok akesung penang an chingtang nanglo. Ladak osomar lo kecharli kachethon kachevan lapen keso ke-un-e ahut anparta langthe langpleng ahut sitame lapen chojor chonam ahut sitame kesung thetan chetongpon nangbomlo. Lapen hadak lo kethan ateacher atum sitame arve ar-e ahut langthe langpleng ahut ke lo thandam un-edet titi pusi ningjepon ringti. Anparta vote polling center sitame ladaksi dolo. Lapen Karbi atum arnam arni arong Dengja arong ta ladaksi dolo bonta nonpu anta kemesen atovar nangselam piponpelang. Lasi prapjin pen tovar kemesen nangselam piponji aphansi kesung kephodet arong arat atum sodak pen Team Karbi Anglong atum aphan chiningripon. Tangte angton pen alam langpon iktha. Bokajan pen nelitum apherangke Muhiram Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Athak an arong phli lo. Dengja arong, Biko arong, Jongve arong, anke ha arong hemipu tok ano mati. Kirihanse. Oh, Kirihanse. La-an lo. Anke nanglitum ladak polling center do ma? Polling center ladak ma lo. Dak lo Dengja PS. Dengja PS. Anke lapu-an arong do pen dak polling center sitame do lapen ke kaprek kaprek sitame school ahi tame do di, school do di? School do, school ke kedo kedo he, sitame em sar atum tame la ali kave ajok, ali kehingno ajok pen amatsi kedam kevang siksak olo he. Amatsi barikha ahut la arve kejang pin ahut poste osomar tame kecharli kosto olo, sar atum ta vang-edet tilo mati. Ladak la Dengja arong kerijan alang do, anke ladak ta dilong avedetlo, anke langthe opo sar atum ta vang thekthedet titilo. Lasi nelitum bai lason le he non kana chiningridun abangke sar Tuliram Ronghang aphan sitame he. Pini lo ali abang jongsi nangpi pulote nelitum ta hubidha po, pu ya lo. School kedun atum aphan osomar sitame school ridun ta joike po. Lapen nelitum hat bojar kedun sitame lo, angko lohan kachojor atum aphan sitame lo, keso ke-un-e sitame ali jongsi mesenlo pulote alangliphan tame choro parpiklo. Pu ya lo ti ali abang nanglang nangpo. Me nai pu nelitum hanglo, me nangpilo, lang nai pu ta lang nangpilo, non tovar nangpilo te alangliphan thang sitame nelitum ning ke-oidam avelo. Mane lang dolo, me dolo, non abangke ali nangpivek nangpo, lasi kachiningrilo alangli sar Tuliram Ronghang aphan sitame. Pu ya lo. Deopani. Deopani homosti. Nanglitum MAC puri kemane? Sorbon Telenga. Sorbon Telenga. Ante dak VDC ke, VDC chairman? Ilis Teronpi. Ilis Teronpi. Alanglitum la nanglitum arong tovar kaheno lapen ke kaprek kaprek development aputhak ka-visit, kahumri vanglo ma? Vangvelang, thek-un-elang. Mane nelitum ke government pen ta ajat ta longdunde. Mane hemso nangji pusta hemso fill up dunlo. Pini latrine ahem hemso lahai Orunodoi pini sa nelitum ka fill up un-e lilo ma ration card haihui ta he. Ha ba kangtui an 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 si kedam damlo. Ajo pherlo sitame ma dap prang sita la narlo suni suni ta la chibuk rong neng num ta hedi. Sitame lahai fill up dun tang ke poisa nangji pupo poisa pen kan ani kevar dun tame neli nanglitum kevang ta thek kanglonglo, hemso pini ta ave, latrine hem ta ave. Orunodoi haihui sitame long vangve nelitum. Tangte kinam nai dodun ason do ma? Ave. Mane ave. Rong dora pelson ave. Ave. Ave di. Me tovar abang ke longle de. Longle. Longle. Ante tovar kadokave nangtum ahin pen mane Team Karbi Anglong aphan okor Tuliram Ronghang ma Sorbon, non atum MAC aphan puthot kalilo. Team Karbi Anglong aphan nangtum ahin pen isi sodak ardi dojot akachiningri alam ethe theni pachini tha. Lapulo nelitum ke la tovar lo he, lasi Team Karbi Anglong atum aphan sitame nanglangvek tha, puyalo nangpivek tha, puyalo nelitum kachiningri dam abang ke la pining angbong amat puyalo jo. Dilong lo la ali lo he. La non ningkreng angbong, la sodak angbong nanglangvek tha, nangvanpivek tha pusi kachiningrilo. Kacharchong tame chelongle chelongle akam sitame nelitum keklem nangkok titilo. Lasi lapu-an akeduk akesung kepho nang ajoine si pini arni nanglitum aphan nangkachophalo. Lasi neli lamthe lang si ri-ik cheklo neli abang ke. Tovar abang ke, tovar kaheno ajoine si pini nangtum pherangke amei pha pulo. Tangte arleng kethe atum kevang ahut nangtum aphan kachechak tekang ason ave ma? Do. Do abang ke, sitame nelitum aphan ke, kipi pu abang ke, aningkan abang ta chechak kanglo, asar atum ke. January ahut pipo pu ta nangpale thekthe. Ma ako October chiklo ta ladak Dengja arong an nangpaleji pusi nangpu, ta la ta nangpale thekthe nelitum arong ke. Ke nelitum ke sungpik ano laso ali, nelitum kelongji aphan. Non mat le nelitum arong laso ali nangpale te pusi nelitum chehok pari alangliphan. Ke non nelitum ke ako keso ke-un-e pusitame nelitum la ratap pensi kachepon ason lo. Ke nelitum ahem arong asor amonit atum an sitame alanglitum pen, alangli aphan kehang pen an ajok laso arong padevelop aphan, laso ali aphan nelitum kehanglo. Thi, rat aphan than-ik tha. Nelitum pherangke aphan kachopha alamthe abang ke lapu henlo. Nelitum keduk kesung alam nangkachethanji mate kapachiniji aphansi nanglitum aphan nangkachophalo. Nangkachopha alamthe abang ke nelitum tovar, tovar kehingno kedam kevang keduk, lahai pen nelitum kachethanji pusi nanglitum aphan nangkachophalo rat pen. Lasi nelitum tovar kehingno kedam kevang keduk, lang kethe, langroi ta do, keso ke-un-e kachepon sitame nelitum dukpik. Lasi prapjin pen la tovar nangkebonai piji aphansi kanangchoningrilo la aling kethe atum aphan sitame he. Lasi nelitum nanglitum aphan nangchopha abang ke lahenlo. Lasi prapjin pen la tovar abang ke nangbonai pite ning arong parji, athema nelitum kedam kevang keduk ajoine pen rat atum ta dukpikpiklo. Mentuni pen ke keso serious, ke serious kacheponji aphan sitame. Tamhidi aklam along mass joining program kepadopon. Lapen bang 1101 sose arat atum BJP along chingbedun. Lasonsi lakha pho Chinthong constituency Long-e Loboi a-PS Tamhidi aklam along BJP atum mass joining kepadopon. Bangso mass joining program amei along kachetongdun aluhi sarpo manpeng pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Rupsing Teron lapen MLA, EM lapen MAC atum chetongdun. Lapen bangso amei along bang 1101 amuluk atum BJP along chingbedun, APHLC Congress kachepa-okdunlo. Chinthong pen Robin Tokbi lapen Dongkamukam pen Rangsina Kathar, News Report, Public TV, Karbi Anglong. APHLC Congress pen chingrusi chingbong atum pen chenglok. Enana leaders atum Congress pen APHLC chingru pen chenglok. Lasi asumi ke nangtum chinilo, neli Diphu pen dak border Hawang an bike pen sedang lo. Lapen hadak Ingti arong along school opening lo, school foundation school lelo, lapen ke hadak ta don adon hadak ke don 500 ra don 700 abangphu abang ke Congress pen ke. Tuwe abang ke nelitum ako vangsi MP akehai neli MLA, local MLA don, Jorhat MLA atum pen dak local atum akesung aputhak song kedo-an, senior leaders kedo-an, lapen kaprek kaprek asong atum pen itum mai meeting. Laso aphi abang ke ako nelitum kodak aphrang trekking damlo, lapen ke ako Thengpi arong elo self help group atum pen. Laso aphi ke kevang thulo, hospital opening lo, laso aphi student pen interaction program lo. Non abang ke dak joining program lang cholo. Chokpo de, hala ke.